Domingo ning pamanyubling mebie. Kaniting banal a kapagmasusyan, iyabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Zarda and Luz Medina, familia nang Rolly Eder Nicdao, familia nang Marina Teodoro, familia nang Librada Agustin, familia nang Jonathan and Annabel Sulpico, Romeo Mercado, familia Quilantang, familia Deramas, Alberto and Deng Pangan, familia Soto Pineda, Danica Joffel Santos, Cynthia, Dave Mandy, Chester Pio Layag. Para king espesyal a intensyones da ri Leila Biog, Emily Guevara Angeles, Maribel Mandella, familia nang Mr. and Mrs. Lenin Malang, familia Paldeng, familia nang Yolanda Ramos, Marites Maristela, Mary Manette Pineda, familia nang Nanette Valdicantos, familia nang Dr. Danilo at Aleth Reynes, Emeline at Takao Inoue, familia nang Ernesto Go, Cherub Kalilong, Mark Alvin Santos. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Reberendo Monsignor Zenobio Lumanog, Reberendo Padre Marianito Malyari, Reberendo Padre Christopher Lord Beltran, Dr. Jun Camitan, Vilma Abragan, Julian Faith Tolentino, Carmelita Tiglao, Ria Yu de Leon, Cecilia Yambao, Nilo Odan, Cleopas Guevara, Gloria Arevalo, Emilio Guevara, Pablo Figueroa, Erlinda Sanga, Florida Unlayao, Josephine Palafox, Enrique Canlas, Shirley Thelen Lopez, Benson Ong Sr., Emelita Sanchez, Kit Lopez Nuki, Renato Ramos, Virginio Daquis, Joselito Ramos, familia nang John Lambert Dalusong, Cassiopeia R.C. Santos, Tom Swensen. At ding sablang kapatad tang masakit. Para king gabay at proteksyon ning Banal a Espiritu kari familia nang Annie Razon, familia nang Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu bie, di Norma, Reberendo Padre Marius Roque, Reberendo Padre Ermelito Elmer Simbulan, Reberendo Padre Marcelino Miranda, Reberendo Padre Jason Miranda, General Amado de Mata, Pepito Layug, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Teresita Castro, Victoria Luring Lacap. Salud Caguiat, Juanito Caguiat Jr., Erlindo Manansala, George Samonte, Angelina Villacorta, Rosana Ferreras, Teresita Zablan, Fe Baluyot, Brigido Rita Mañalac, Orlando Merlita Bitangcol, Arturo Mariano Mañalac, Steffi Lani Fiona Niog, Mara Gomez, Siriaca Figueroa, Victor De Leon Jr., at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Antipona para king pamagmula. I Kristo kaluguran na katamu, at king keyang kamatayan timawa na katamu king kasalanan, at gewa na katang lahi ring ari at saserdote, ban sumuyu king keyang Dios at Ibpa. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kakaluguran, king mitmung kapakumbaban, sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan, at aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, ikang babie-bie king meto ketawan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang milukluk kang Pedro bilang mayayakit nang pamuntuk ning Santa Iglesia, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang mamantabe at pasikan a lub karing pinili nang pamuntuk ning Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, king pamipaligaya mu kang Kristo at pamiparala mu kekami king kekang Espiritu, biklat me ing dalan papunta king bie alang angga. Ing pamakirake mi kaniting kalam, pasulungan na sana ing lugud mi at pasiknangan na ing kekaming kasalpantayanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. I Aring Agripa at i Bernice dinatang la Cesarea, ban dalawan de't pugayan i Festo. Inyang miglambat nong bagya karin, abuklat nang Festo king ari ing kasu nang Pablo, ngana, "Ating metung a makasukul keti a akalakwanan na pa ning administrasyun ning Gobernador Felix. Biklat dang pasibayu kanaku at kanitang minta ku Jerusalem, ding pamuntuk ding saserdote at ding makatua ring Judio ing kasu at inawad da kanaku ing sentensyahan ku ne. Dapot sinabi ku karela, king e ra ugali ding manungkulan ning imperyo ning Roma ing ipapate re ing ninu pa mang taung bibintanganan dang pamikasala, anggang e no akayarap king husgadu ring bibintang keya, at anggang e mika pamikatagun ipaglualu na ing kayang sarili king bibintang da laban keya. Kanitang dinatang la keti, e ku pepasayang panaun. Agad-agad itang kabukasan, linukluk ku king husgadu, at inutus kung iyarap de kanaku ing tau. Anyang ikua rang mekipiyarap king husgadu, ala no mang inarap nanu man karing pamikasalang isipan kung iyapag da. Ing karelang piyamanuan laban keya, makainggil mung bukud king sarili rang relihiyun, at tungkul king metung a taung milagyuan Jesus. Mete ne kanu ing taung iti, dapot pipilit nang Pablo king mabie ya. E ku balu nung makananu kung atulan ing pisasabian a ita. Inya kitang ku kang Pablo nung bisa ya karin ne Jerusalem malitis, tungkul karing bibintang da laban keya. Dapot i Pablo minapelar ya. Inawad na ing e ya milalako guardia, at ing emperador ya ing lumitis king kasu na. Anya inutus ku ing guardiahan ya anggang e ke akwang aparala king Emperador. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, king banua ne binili ning Ginu ing keyang trono. King banua ne binili ning Ginu ing keyang trono. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Mabilug kung pangatau, purian me ing lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian. Sablang keya, keka pepanabang, e mu sana kakalingwan. King banua ne binili ning Ginu ing keyang trono. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan kalawak ing lugud na karetang makitakut keya. Nung makananu yang marayu ing aslagan king albugan, makanyan la karayu keya ring kekatang kasalanan. King banua ne binili ning Ginu ing keyang trono. King banua ne binili ning Ginu ing keyang trono, at magari ya king meto ketawan. Ikong masikan at mayupayang anghel, purian ye ing Ginu, ikong mayupaya at masikanan a mamintu king keyang amanu. King banua ne binili ning Ginu ing keyang trono. Talakad ta pu ban paralan ing mayap a balita. Itamu ngan pu, Aleluya, aleluya. Ume kayu at ituru ing kakung ebanghelyu karing sablang tau. Kayabe yu ku kapilan man, anggaman king kapupusan ning yatu. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mekapagalmusal na la, kitnan neng Jesus i Simon Pedro, ngana, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ku maigit kareni?" "Wa, Ginu, balu mu king kaluguran da ka," nganang mekibat Pedro. Sinabi nang Jesus keya, "Pakanan mu ring kakung biserung tupa." Kitang nang kaduang ukdu keya, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ku?" Mekibat ya i Pedro, "Wa, Ginu, balu mu king kaluguran da ka." Nganang Jesus keya, "Ingatan mu ring tupa ku." Kitang na keya king katlung ukdu, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ku?" Melungkut ya i Pedro uling mekatatlu nang kitang keyang kaluguran mu ku. At mekibat ya, "Ginu, balu mu ing sabla, balu mu king kaluguran da ka." Sinabi nang Jesus keya, "Pakanan mu ring tupa ku. Ing katutuan sasabian ku keka, inyang kayanakan mu, ika ing papiblas king sarili mu at lalakad ka nung nu ka bisang munta. Dapot potang tumua ka, iyatyat mu ring gamat mu at aliwa ya ing papiblas keka at midala keka king lugal a e ka bisang munta." Sinabi na iti ban ipawaga na nung makananu yang mate i Pedro at munye kaligayan king Dios. Pangasabi na niti, nganang Jesus keya, "Tuki ka kanaku." Pakamalan kung bininyagan, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Ala pung permanente keti king yatu, ing sabla, bandi na ngan ning Apung Ginu. Alang permanente keti king yatu, ing e gana-gana, pibandian na ngan ning Apung Ginu. Alang permanente, buri nang sabian, ing e gana-gana, temporary. King mipasage ebanghelyu pu, e ku mu balu nung apansinan yu, atin yang namanuan ing Ginung Jesus kang Simon Pedro, at makatatlung ukdu neng kitang iti kang Simon Pedro. Ngana, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ku?" ngana ning Ginu. Kalagung amanu, "Do you love me, Simon, son of John? Kaluguran mu ku?" ngana kaya. Nanung pekibat nang Simon Pedro king Ginu? "Wa, Ginu, balu mu naman king kaluguran da ka." "Mepupus ya karin?" ing kutang nang Jesus. "Ali ya pu." Atin yang sinabi Jesus kang Pedro, at kaniti tamu pu i-focus o isentro ing sarili tamu king sinabi nang Jesus kang Pedro, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ku?" "Wa, Ginu, balu mu king kaluguran da ka," nganang Pedro king kayang maestro. Dapot nganang mituglung, sinabing Jesus keya, "Pakanan mu la ring tupa ku. Ingatan mu la, sesen mu la ring tupa ku." Apansinan yu pu, e na naman pu sinabi ning Ginu kang Pedro king mipagsage ebanghelyo na, "Pakanan mu la ring tupa mu," ngana. Ali. Ing sinabi na malino ya, "Pakanan mu la ring tupa ku," ngana ning Ginu. E na naman sinabing, "Keka na la ring tupa ku." So, bandi na nong Pedro kanita, ing sinabi na malino ya, "Pakanan mu la ring tupa ku," ngana ning Ginu kang Simon Pedro. Stewardship, katiwala, penibala. Pero e na sinabi ning Ginung ika nang bala. Ali, penibala na la e. So, buri nang sabian nita, maragul ya tiwala keka. Ne pu? Pero king kamatutuanan pu, king makanyan a aspetu tamu magkulangan neng kai e. Itamung tau, neng kai mikakaproblema tamu king makanyan a aspetu king bie tamu. Itang e naman kekatamu, pero neng kai daratang itang puntung babandian tamu. E naman kekatamu, neng kai itang daratang karing king pamibie-bie tamung babandian tamu, ing e naman kekatamu. Kekami pung pastul yu, kekami pung pari yu, malino ya pu kekami iti e. Ikami pung pari, e kami permanenti karing destinu mi. Ikami pung pari, e kami pu permanenti karing assignments mi, karing parokya mi. Bisa kami't ali, kaybat ning atlung banua, kaybat na ning anam a banua, lilipat kami. Ne pu? Mamako kami, magpaalam kami, malino ya ita. Masala ya pu kekami ita. Even Jesus himself, during his earthly times, i Jesus e ya mu kabud manaral king metung a lugar. Kasi e permanenti, nanung gagawa na? Lipat-lipat ya. Kaybat nang menaral king metung a lugal, agkat na la ring alagad nang lumipat tamu king susunud a lugal. Ban kanita, karing tau karin, makapanaral ku naman. Makapanulu ku naman, ngana ning Ginu. So, iti pawaga nya mu naman pu king balang metung kekatamu. Agyang ikayu, ikayung laiku. Agyang naman pu ikayung taung susuyu king parokya. E anggang-angga manungkulan ka. E anggang-angga opisyalis ka. E anggang-angga officer na ka ning metung a organisasyun king parokya. Bisa tamu't ali, mipapalitan tamu. Bisa tamu't ali, mamako tamu. Bisa tamu't ali, nanuman ing atyu ngeni kekatamu, mipagkatiwala mu. Pero aku pu king tutu neng kai malulungkut ku pu king larangan na ning politika. Nung kekatamu alang problema, balu tamu na iti e permanente. Obat balamu yata, kabaligtaran na ne man pu ning larangan ning politika. Obat neng kai pu, mipapaisip ku at mipapakutang ku king sarili ku, ngaku, nanu kayang atin king politika, ne pu? Potang ing metung a politiku, atakman na neng manungkulan ya, e ne bisang tabili pa. Apansinan yu, e ne bisang kuldas pa. Balamu, we take everything personal. Maging comfort zone taya, potang atakman ta ne ing metung a katungkulan, ing metung a posisyun, o nanu pa man a mipagkatiwala keka. Potang meging komportable na ka, e mu ne alakwan ita, kanita, ale. Karing politiku, makanyan. Balamu, permanente na king metung a politiku, na iya politiku ya. Linuban ing larangan na ning politika. Balamu, bandi na ne ing katungkulan na. Balamu, bandi na ne ing mipagkatiwala mu kaya. O ini pa, kaybat na pu ning atlung termino, three terms. Apansinan yu, ing kapatad na, ing asawa na, ing anak na, ilang patagalan na. Neng kayi pu aku mipapakutang ku king tutu, ing pamaging pulitiku pu ba, permanente ba? Ali, ne pu, ot balamu yata ing lulto, karing aliwa, potang atakman da na, e da na alakwan pa, e da na atabili pa, e no bisang kuldas pa. Aku pu manibat anak kung malati. Mimulat ku karing dakal a bage-bage, meragul ku, mikaisip ku, metua kung anti kanini. Ding dakal a manungkulan a balu ku, akua ku nang metung anggang ini manungkulan la pa. Tutu ita. Nanu kayang e da alakwan king pulitika? Ot e da alakwan, swelu da naman. Permanente ba? Paganaka pu, nanu man ing atyu keka, yan e keka, yan kaya. Ulitan ke, nanu man ing atyu keka, yan e keka, nune yan kaya. Inya iti gamitan tamu pu sana uling mipagkatiwala mu kekatamu, king mayap, king ustu, king matinu. E mu kakamkaman, e mu babandian, uling e naman keka yan. Paganaka pu, ninuman pu kekatamung tau, ing balu nang ing atyu kaya, e kaya, iti patutuanan na mu king sarili na, na ating pang mas matas kaya. An maniwala kaya king mipagkatiwala mu keya ing sabla. Ninu ing mas matas kaya? Iti ing Ginu at alang, ala nang aliwa pa. Everything is owned by God. Talakad ka ngan pu. Pakamalan kung kapatad kang Kristong Jesus, manalangin tamu king Ibpa tang atsu banua, a mitubud king kayang Anak, ing kekatamung Ari at matas a saserdote, a miparangalan karin banua. Manatili pa murin king keyang pangatau, ban adala na katamung makirake king kayang kadiosan. Karing balang kayaduanan, ngayu ngan pung manigapu, Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan ye pu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Iglesia ning Dios, paralan no sa keya ring kalam ning Banal a Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang opisyal pampubliku, iparala ne sa karela ning Ginung Jesus ing espiritu ning hustisya at katutuan, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang sasalpantaya king tune Dios, pisanmetungan no sa ning Espiritu king lugud at pamikakapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kaladua king purgatoryo, kapamilatan ning keyang pamaitas, tarian no sa Kristo king ligaya banua, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Iyabe tala mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Sardas at Luz Medina, familia da ri Rolly at Eder Nicdao, familia nang Marina Teodoro, familia nang Librada Agustin, familia nang Jonathan at Annabel Suplico, familia nang Romeo Mercado, ding familia Quilantang, Alberto at Deng Pangan, familia Soto at Pineda, di Danica Joefel Santos, di Cynthia, Dave Mandy, at Chester Pio Layug, at ing familia Deramas. Para king espesyal intensiones da ri Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, ding familia Paldeng, familia nang Yolanda Ramos, Marites Maristela, Mary Manette Pineda, familia nang Nenet Valdecantos, familia nang Doktor Danilo at Alet Reynes, Emeline at Takao Inoue, familia nang Ernesto Go, i Cherub Kalilung, at i Mark Alvin Santos. para king malaguang kapaldanan at kaligtasan dari Reberendo Monsignor Zenobio Lumanog, Reberendo Padre Nitoy Malyari, Reberendo Padre Christopher Lord Beltran, i Doktor Jun Camitan, Vilma Abragan, Julian Faith Tolentino, Carmelita Tiglao, Rita Yu de Leon, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Cleopas Guevara, Gloria Arevalo, Emilio Guevara, Pablo Figueroa, Erlinda Sanga, Florinda Unlayao, Josephine Palafox, Enrique Canlas, Shirley Telen Lopez, Benson Ong Sr., Emelita Sanchez, Kit Lopez Nuki, Renato Ramos, Virginio Daquis, Joselito Ramos, familia nang John Albert Dalusung, Cassiopeia R.C. Santos, Tom Swenson, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king pamanantabe at proteksyun na ning Banal a Espiritu, king familia nang Annie Razon, at king familia nang Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, Reberendo Padre Ermelito Simbulan, Reberendo Padre Marius Roque, Reberendo Padre Marcelino Miranda, Reberendo Padre Jason Miranda, i General Amado de Mata, Pepito Layug, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Teresita Castro, Victoria Lacap, Salud Caguiat, Juanito Caguiat Jr., Erlinda Manansala para king kayang 40 days, George Samonte, Angelina Villacorta, Rosana Ferreras, Teresita Zablan, Fe Baluyut, Brigido at Rita Mañalac, Orlando at Merlita Bitangcol, Arturo at Mariano Mañalac, Estefilani Plona Niog, Maura Gomez, Siriaca Figueroa, Victor de Leon Jr., at ding sablang kaladua king purgatorio, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ibpa ming atsu banua, balu mu ring bilang da ring pinili mung akayabe manggaman kapilan. Mananu na sanang ding lagyu da ring sablang panalangin mi, mayakit la king libru ning bie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting tinape yampang mi keka. Tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala, at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ning lugud at pakalulu, yayampang mi la ring kekeng ain arapan mu. Itubud me ing kekang Banal a Espiritu, ban linisan no ring bie mi, at kapamilatan na niti maging karapat-dapat la ring daun mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King mibangu nang katawan, malino nang pepakit ing kayang sarili karing kayang alagad at king akakit da. Minukyat ya banua ban king kayang pamaglukluk da ne mung wanan, apakiagum na ing kekaming pangatau king kayang kadiosan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, Ermelito, Marcelino, Marius at Jason. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, antimong anak nang inampun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing kekatamung malugud a Ginu Jesucristo, ya ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Antipona para king pamakinabang. Panyatang ning Espiritu ning katutuan, ngana ning Ginu, ya ing sumaup kekayu, ban aintindian yu ing sablang katutuan. Aleluya. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing Eukaristia, ing kekaming tinape ning bie at ing sakramentu ning pangapatawad mi. Ing pamakirake mi kaniting misteryu iyatad na ke sana king bie alang angga. A nung nu ya, Ginu Jesus, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata. Manalangin tamu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatsat me kekaming makayulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan da ring memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pasawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.